Di ayat kursi itu dipilih ulama perkara ini nopo. Ayat itu menjadi spesial. Kalau nunggu buatan sakit ilmu, nak mau ayat kursi. Dia mau teng lisan, dia mau teng hati. Setiap saat. Berkurang sekolah menjadi luar biasa. Allahu ti Allah iku Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Al hayyu zat sing urip. Mergo sing gampang bedano Allah ambek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati disalib. Utawa cara Islam Isa iku diangkat. Di itu objek, apapun ibadah Isa diangkat, diposisikan di langit, di kerennya apa jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus kita ini sebagai orang itu punya ketakutan. Nak pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nak sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah bahwa punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al-qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh itu kan terus sempurna. Lu kalau mau ayat kursi sempurna. Bejani Gusti kalau mau ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate mbahmu. Bocah. Bocah lara bakat wali. Teke wis elek. Wah, baru dimaterekno. Kasihate opo nek maca ayat kursi? Kasihate mbahmu ngono. Jimat ya seneng. Ono ora seneng. Maksudnya tapi bu kedingin teman-teman jurah oleh menjadi rezeki dia kadal jimat kebi. Sing iso ngatur rezekine wong sapa wis kepen muga disepuro pengen. Tak sepuro ora apa-apa kelakuan kok ngono iki. Wis terserah pangeran ae. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khuduhu sinatu walan. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman punya Tuhan yang spesial yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus putih lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja, dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, nggak nak loro ning rumah sakit, oksigen larangin. Padahal kue nak loro, oksigen di mana-mana gak tahu bah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng, karena alam ini milik zat yang nggak butuh alam raya, sehingga kita yang pakai. Allah bikin air, Allah tidak butuh minum. Allah bikin padi gak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut punya. Akhirnya seneng mbek pangeran. Cek apik aja dengan Gusti gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita-kita ini. Coba ora roh gawe rokok gunane apa ora roh? Ya gunane pekerjaan Gus, menyerap tenaga. Ya wis, sauri-unimu. Sementing kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roe lah sementing. Kira apa-apa tadi. Kulo seneng guyone kiai-kiai ini. Pancen ora ana wong pinter guyon kaya kiai. Wis kulo nekani acara resepsi teng Kudus teng keluarga sarang keluarga Dede Lukman. Sing ngisi Habib Umar Mutahar. Semua nang susahnya. Jadi guyonane ning kiai-kiai ora wis kiai-kiai kabeh termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita anekdot ada kiai rokok. Wah, ngarepe dokter. Pak Yai, kalau rokok terus nanti kalau mati gimana? Gampang, saya bawa korek. Sing kiai niku maksudnya iku nak wong rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. Tenang dong, sama si bawa korek. Maksudnya nak rokok mati karek Jumat. Jadi gak sambung kok. Nak biarane Habib Umar, saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca.
Wong kan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca. Suang spesial, seneng lo niku bisa nikmati ya, seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng tuh gak kudu mewah, apa? Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel. Wah, jadi kalau nunggu di grup kata, kiai sing seneng guyon, sing sering. Mereka kalau khawatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Dan kalau seneng, kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat, itu saja. Ya tentu ada kiai yang milihnya ada guyon, bahwa orang enggak uraan ya bagus. Wah sementing ikhlas, wah syaratnya kabeh itu sementing ikhlas itu ikhlas. Ya aku tuh spesial ikhlasmu, ya ikhlas biasa lah, kelas-kelas terilah sementing apa? Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti membaca. Wongku kaget kabeh. Wongku pikirane wong wis berhenti. Kok ternyata. Saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan. Ya, jadi saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Ya, jadi terus disebut lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun. Mesti apa-apa itu repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Sama ini iso turu. Dan kalau orang rumah ayat kursi ora iso turu, kayak turu. Karena dia mau colesane gak ati kula mas. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus mangkal ladzi yashwa'in dahu ila bi'idni. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja, nunggu izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat yang spesial. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil, mau coba bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah, nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Ada yang bidahkan, ada yang setengah-setengah. Afirno, sing maca ya padha dene, ra paham mbek ngantuk, bantuk berkat mulai ya sudah akhirnya terus. Lah sampean bela di kesembelo sing bener wis lah. Takok provokator kowe. Sing jelas latih maca iku terus. Dadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkat. Tapi nak maca tahu tahlil hati. Eling apa tahu hati, benda apa? Oh yang pengiran kok ngenteni wae. Apa iku tunggale. Tahu muni alhamdulillah nate apa nak permangan. Muni alhamdulillah kok ngenteni permangan bocah kok ora karu-karuan. Wong ora bakat wali kok teke wis elek. Jake wis keliru terus. Masih wong khusuk lah, ora bakat wali, khusuk tok tapi wis ruwet uripe ku ruwet. Lagu ma fis samawati wa ma fil ardi man dalladhi yashwa'indahu ila ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Jika mana kalau misalnya dia anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main tidak didelok orang tuanya, karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih seneng dolanan, sukanya diperhatikan. Nah kita ini seneng sekali main yang dunia ini pengiran diperhatikan Allah Ta'ala, karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Nanti kaji Nabi ora sare sedurunge maca ayat kursi, ora sare sedurunge maca surat Musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi urung sare nek maca surat Hasyr. Nah aku ijazah iku kowe ora mungkin surat Hasyr ning juz pira kira roh kok dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri suti law anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'an. Itu tapi wong kok ngarep subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus waladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabim. Ya bener subhanallah ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus itu waladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabim min diarihim li awalil
Hasyr ma dzanantum ayakhruju wa dhannu annahum mani'atum husunuhum min Allah fa'atahum ta'atusi serang rapal. Akhirnya ya itu terakhir apa? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar yang dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah Khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. Illa bima wasi'a kursiyuhus samawati wal ardh, dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu, wah, keren. Terus wala ya'udu hifdzuhuma, dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Sampean tak pasrahi gawe kok ngrumat srengenge. Sampean ngrumat listrik omahmu lho, kadang kabel pedhot, dobe pedhot. Iku Allah ngrumat srengenge mulai digawe nganti saiki. Gak tahu mati, gak tahu bayar. PLN itu kon gawe 0, sekian gak tahu rusak setahun kon jamin ora ngare iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tahu bengkelno. Oke gak tahu mikir ngono, yen ra wali. Lah srengenge misale error terus pangeran ngumumno leren sik 3 wulan lagi ditoto. Ya repot dol-dol. Mulai kok ora tau mikir bocah kok. Lan utek sing anut wali-wali teke waras. Men duwe ora di duwe sumpek di duwe seneng wis ngono tok pikiran. Ora tau kagum mbek srengenge, ora tau bengkel, ora tau. Mergo emang ora bakat wali teke wis sinalillah wa inna ilaihi raji'un. Ngono kok do urip ngono. Habis ben urip pancen waya wae. Mati rame-rame apa? Dunia narano ya sepi tenan. Karena wong gawa nasa ibet ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar gua paham yang mulai apa yang mulai. Gua takut ibu jure barang mau kaji. Mau kesukaan nerang ngopo delok rekamane. Patek dong. Tapi aku lebih seneng ngono timbang kowe nyimpul malah tambah keliru kabeh. Kulo nu paling asline paling ra cocok ngaji disimpul lho. Uteke beda kok nyimpul lho terus piye. Tapi dilarang piye wong niate ya seneng tapi didukung mesti keliru. Wong nyimpul lho keliru. Mergo mesti nganggo uteke dhewe. Wis ben kok nunggu rame-rame apa. Nduk. Kulo kadang mikir ya Allah. Lah saiki PLN ngurus listrik sa Indonesia iku dibagi-bagi per wilayah. Jogja tok kok Bantul tok iku bengkel. Wong nggih srengenge iku langsung bener terus. Nah wong bosan dikei bengi ben ra ketemu srengenge digenti bulan wis enak. Kok bosan matahari, bosan rembulan ana mendung wis turu. Gamu bojo lah laudan selali. Sekarang wis gampang iku ngatur dunya wis gampang itu. Paham ya? Jadi enak lah pokoke urip wis enak, pokoke kabeh anut pangeran wis enak. Wala yaudu hifdzuhuma wa huwal aliyul azim terus turu. Semun Gusti kula tak tilem seteng dunya baik-baik saja. Sopan nang pangeran. Ah, lha maca ngene kok ngenteni kundangan. Kok kon dadi wali kuwi. Lah sing rapal ayat kursi terus ngritik, ora hafal. Butuh bisa hafal lo sih, saudara di Bitala penting ke hafal ayat kursi sih. Apa? Enggak. Ya ayat kuwi apal sih terus lagi bid'ah ora apa-apa. Dadi mergo ngono. Kaya kula misale biyen aku rada bener, mergo ora tahlilan lah yo maca. Kula yo bingung ngadepi jenengan belondi padha ora jelas iki. Yo ayat kursi ku waca. Nah, tentu ayat yang seperti ini kan enggak mungkin kualitasnya setingkat nyuwun sewu ayat waqulu wasrobu. Makanya banyak ulama sama delok teng ngene itqon teng kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing spesial tapi tentu enggak sekelasnya. Coba jangan kamu katakan atas bawah nanti suul adab bekala muwah, tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia, misalnya waqul wasrobu, tentu kualitas fadilnya beda, tapi jangan katakan klasmen jangan karena kurang sopan dengan kalam wah, tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat 3 apa lojo ngabe turu woco di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis di do. Paham ya?
ditulis didol. Baru kayak didol yo hikmah ya akhirnya dipasang ning ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam baru kayak ayat kursi. Semuanya berpikir positif bae. Wah berarti si Doma Islam bukti nopo ana ayat kursi. Lho kula beberapa kali diselametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman mergo ning warungnya ana ayat. Wah berarti Islami lah, ora kuwatir iki ana daging celeng, tetep nulung. Ya ini jujur mon, kula niku tetep asobia artinya nak ning perjalanan sing gak jelas luar kidul ora ro daerah kok marung ana ayat kursi. Paling enggak kan orang ini punya etika, kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetap umat bantu lah tetap. Umpamane terus dikei nggon salat. Senajan to sing duwe misale mbok salat ora ya ora perlu. Ya aja suudon ngono dianggap ae mosok masang ayat kursi kok. Nah, ya sih gitu kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya bakule payu ayat kursi ini sing di omah ya payu promosine iki Islami sing blonjo ya nyaman wis padha enake lah. Ayat kursi ini sing ngenes mergo dienggo ya tapi ya ndak lah. Nah niate ngono ya tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Kulo niku seneng tenan jeneng ayat kursi. Ya tadi kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super sempurna. Jadi kulo bayangno grepe turu njen seneng. Senenge wae Gusti nak kula turu iku langit bumi gak masalah. Bayangno nak pangeran sing turu sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan fala ta'khudhuhu sinatu walan. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu. Beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk. Bayangno misalnya kowe pas donga sing mbok dongani turu. Kan kacau. Makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta la ta'khudhuhu sinatu walan. Allah ora tau ngantuk. Ya boten ate. Akhirnya sewenang kita sewenang banget be pangeran. Dengan sifat-sifat seperti itu.